Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha siza nendaba kaThabo Molisiane, idefender yeqela ke leStellenbosch. Zithi indaba umfana omdala usayine pha i-pre-contract neqela ke leKaizer Chiefs. Umfana omdala lo kuthiwa ke uzayijoin iteam yeKaizer Chiefs xa kuphela le season. Umbuzo umile uzoreplace abantu umfana omdala pha kweza defenders eqala leKaizer Chiefs, ngoba uyakhumbula into okubala ke kukho Miguel pha, kukho Quinika pha, kube khona inkwenkwanyana ke yakwa kuzitha Quinika nguMiguel ngumsimange ibe lenkwanyela Eden McCarthy mphulaphuli. Banintsi ke zinintsi sendabhewe khona uDotli osengaphandle isenabhek zeqela leKaizer Chiefs zinintsi pha, kodwa ke intetha ithi ke umfana kaThabo Molisiane usayine i-pre-contract pha neqela ke leKaizer Chiefs. Namkhumbula ke idefender bafana ke uThabo Molisiane, abantu abanintsi bazamkhumbula pha kubafana napha kuqela ke leStellenbosch edlala kakuhle kakhulu pha ngasemva umfana omdala. Zinjalo ke baphulaphula izindaba siza nazo siselapho ke kweliqela ke leStellenbosch. Ndawuthi ukujongesisa kakuhle iStellenbosch singathi ke lelinye lamaqela ke noko elikwazi uba nentsebenziswana enhle pha neqela leKaizer Chiefs lokuthethwa pha ngomba wabadlali, ngoba kamanye amaqela la athanda ukuyisukolisa iKaizer Chiefs apha ke kubadlali abaninzi. I-end up iKaizer Chiefs le ingabafumananga ke abadlali. iStellenbosch kunye neqela leTS Galaxy isezozona team ke noko zikwazi ucingelana pha neqela ke leKaizer Chiefs. Afuna uxoka ke baphulaphuli bethetha into eninzi, nathi le isothusile mayifika into ethu umfana omdala lo kaThabo Molisiane usayine i-pre-contract pha neqela ke leKaizer Chiefs, ngoba besingalindelanga, besijonge amanye ke abanye ke abadlali abangathi gqi, besijonge ezinye imbuso zabanye abadlali abangavela kuthiwe ke iKaizer Chiefs bathathile ke. Into ethethe ukuthi ke baphulaphuli ke isazokuthusa abantu abaninzi ke lento yeKaizer Chiefs, ngoba kwabona bafuna ukuthi gqi banestyle abasenzayo abathi abafuna ukusayina kulo January. Bona baneplayers ezininzi, kodwa ke kuyaboneka into okubana ke bafuna ukuthusa abantu abaninzi, ngoba nasi tifika ngokusitsho sithi ke umfana kaThabo Molisiane usayine i-pre-contract pha neqela leKaizer Chiefs. Kodwa ke umfana omdala kuthiwa kuyayijoyina ke iteam yonke yamakhosi xa kuphela le season. Umfana ke kaThabo Molisiane umfana obaleka pha kwezeStellenbosch oyidefender pha kwibafana soleka ibizwa ke lo mfana ke pha kwibafana rhoqo iyambiza bafana into ethetha ukuthi ke noko wenza kakuhle kakhulu umfana lo. Injalo ke baphulaphuli ke ndifuna nani ke ningene nitshone into okubana niziva njani na ezi ndaba, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.